Ako daw ang bride. Gwapa kay ka, fresh lang. I like. Fresh fruit. Taas lagi ilong dita. Look at here. Si Mamang. Gwapa kay ka, Mang. Gwapo kay kung pagumangkon. This is not for sale. Gwapa kay ka, Nick. Ato bang Mami B? Pagkuan ba kay gwapa kay ka? I like your hair. Yes, may panganay yan. Uy, Nicole, gwapa kay ka, Nick. Bida, B. Ito yung Mami B. Tadi ba? Hala, gwapa ang Nicole, uy. Ay, tuto. Hala, gwapa kay ka to. Ito naman. Our Abraham. Mura mo Barbie, ani? Smile! Precious. Come on, Dad, say, come on. Ayan. Hato na hato si Daddy doon. Ladies and gentlemen, wala pa isang malakas ang palakpak